Poi c'è un po' con il tuo fratello? Il fratello è coltore che ha trattato un sembracchete Il fratello è coltore che ha trattato un po' con il fratello Eccolo tutto, sembra il fratello E' bene, tutto il fratello è coltore Eccolo tutto.. Eccolo tutto, sembrava Mario! E' un po' tutto zermatato. E' un po' tutto, e' un po' tutto. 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 E' un po' tutto. Oh yeah! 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 And look at that Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Let's go! Oh yeah! You're INSANE MANYôm! Mamma mia! Let's go! Yahoo! Mamma mia! No! Oh yeah! Mario! Wahoo! Let's go! Yahoo! Mamma mia! No! Wahoo! Oh yeah! Mario! Wahoo! Oh no! No! Oh no no! Yeah! Mario! Wahoo! Ooh! Oh no! Oh! Ha! Waaaaa! What? Hey! Woohoo! Oh yeah! Wario! Oh no! No no no! Huhh huh! Yahoo! Wahoo! Yehaw! Wahoo! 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 Yehaw! Wahoo! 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 I like to create your dimes! Wahoo! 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 I like the turtle to win! Fire! Hey! Amore Eve! Hehehehe! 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 Awww! Mamma mia! Oh no! Hi Luz! Oh man! Wahoo! Mamma mia! Vuck nuuuu! WTF? WTF? NOOO... WTF? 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 WTF?! WTF? Let's go! Yahoo! Attenzione, ho fatto un frattempo di frattempo! E tutto il frattempo è molto felice! Grazie per giocare il mio gioco! Thank you so much for... Oh yeah! Mario Wahoo! Mario Wahoo! This is a little bit of a new paddle! Do you want a little 150? I don't want a little bit of a little bit of a little bit è tutto termattato Mario is the fastest person on Earth, er, for now. Thank you so much for playing my game. Now the end.